Ламаз дича, уггар коьртах долуш долу беркат хӀун ду техьа бусалба стагана хуьлуш? Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъалла оцу ламазо Дела реза воцуш долчу, ирча долчу, даккхийчу къинойх, эрчаллех вухаветта хьуна боху Делан лай. Цундела аьлла-кх Ӏеламнаха: Далла гергахь хила ма-деззара, кхочуш хила, хьан ламаз къобал хилла хьуна хаа лууш велахь, даккхийчу къинойх хьо вуха а ветташ, нийса новкъа, Дела реза волчу новкъа хьо дӀавоьдуш вац хьажалахь. Вочу къинойх хьо ларлуш велахь, хьан ламаз къобал хуьлуш ду хьуна. Ламаз деш волуш, къинош летош хьо дӀавоьдуш велахь, хьан ламаз ял йоцуш, къобал ца хуьлий хаалахь аьлла-кх Ӏеламнаха. Вай пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: шух муьлхха а ламазехь ву-кх хьуна, ламазо и сецош мел ву. Малайкаш олу шуна тӀаккха, Деле доӀа деш: «ХӀай везан Дела, гечдехьа цунна, хӀай везан Дела, къинхетам бехьа цунах». И Делан лай ламаз деш волчу меттера, и хьал ца гӀоттуш цигахь мел Ӏаш ву, я цуьнан ламаз керара даллалц, малайкаш доӀа до боху цунна. Ламаз бусалба стагана нур ду аьлла-кх иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: кхелхина волуш волу стаг шен каш чу охьавиллча, шен гӀоьнна хила болуш болу нах уьш дӀабоьлхучу заман чохь, церан кога ларъе ца хеза боху цунна. Бусалба стаг и велахь, ламаз коьртехьа дӀахӀуттур ду цунна, марха аьтту агӀор дӀахӀуттур ду цунна цу каш чохь, закат цо луш хила долу аьрру агӀор дӀахӀуттур ду цунна. Цо йина йолу дика Ӏамалш, сагӀий, ламаззий, дика мел йолуш йолу Ӏамал, цуьнан когашка дӀахӀуттур ю хьуна тӀаккха. Коьрта агӀонгахьара барт хатта малайкаш хьан тӀедаьхкича, ламазо эр ду-кх: шаьш долчу агӀор тӀедахка меттиг бац шуна. Аьтту агӀор хаттам беш тӀедаьхкича, мархо эр ду-кх хьуна: шаьш долчу агӀор чоьхьа довла тӀедахка меттиг бац шуна. Аьрру агӀор хьан тӀебаьхкича хаттар дан, закато эр ду-кх хьуна цо луш хила долу: шаьш долчу агӀор чоьхьа довла тӀедахка меттиг бац шуна. Кога агӀонгахьара хьан тӀедаьхкича, цо йина йолуш йолу дикачу Ӏамало эр ду-кх хьуна: шена агӀонгахьа чоьхьа довла тӀедахка меттиг бац шуна аьлла. ТӀаккха оцу бусалба стаге эр ду-кх: ваха хаьа хьайна аьлла. Цунна хьалха куц хӀоттийна, малх дӀахӀоттор бу-кх хьуна, чубуза герга хилла а болуш. ТӀаккха эр ду хьуна цуьнга: дийцахьа тхуна хӀокхунах лаьцна, шуна хьалха хилла хилла волу оцу стагах лаьцна хӀун олу ахь? ХӀун аьлла тешалла до ахь цуьнан хьокъехь аьлла, хаттар дийр ду цуьнга. Вай элча ву цара вуьйцург, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу каш чохь волчу бусалба стага эр ду тӀаккха: витийша ша ламаз даллалц. Цуьнга эр ду-кх тӀаккха малайкаш: ахь дийр ду хьуна и ламаз, делахь тхуна жоп лохьа оха хьайга дина хила долуш долчу хаттарна. ХӀокху къонахчух лаций дийцахьа тхуна, шуна хьалха хилла волу иза. ХӀун олу ахь цуьнан хьокъехь? ХӀун аьлла тешалла до ахь цуьнан хьокъехь? Оцу бусалба стага эр ду боху тӀаккха: Мухьаммад, тешалла до-кх ша и Делан элча хиларца, Далла гергара бакъонца и веана хиларца аьлла, жоп лур ду боху цо. Малайкаша эр ду цуьнга тӀаккха: ахь бохуш хила долуш долчу дашна тӀехь ваха а вехи-кх хьо, оцу дашна тӀехь кхалха а кхелхи хьо. Кхана догӀун долчу къематдийнахь, Дала мукъалахь, оцу дашна тӀехь каш чуьра хьала а гӀоттур ву-кх хьо аьлла. Юха тӀаккха ялсаманин неӀарш чуьра неӀ дӀайоьллу цунна. ТӀаккха олу цуьнга: оцу ялсамани чохь йолу меттиг хӀара ю хьуна хьан, Дала хьуна кечдина долуш долу ниӀмат хӀара а ду хьуна олий, Дала цунна кечдина ниӀмат дӀагойту цунна тӀаккха. Самукъаллехь дукха чӀогӀа сов волу и бусалба стаг тӀаккха. Бусалба стаг ламаз дича, Дела реза хиларе кхочуш ву-кх иза. Дела везаре, цу Далла и лай везаре а кхочу-кх и тӀаккха. Дала дина совгӀат ду иза, Дала и тӀедиллина парз хилале хьалха. Бусалба наха ледарло а ца еш, цу ламаза тӀехь дӀабаха безара-кх уьш. Веза хила волчу Дала оцу ламазаца йолуш йолу марзо совъяккхийла вай, оцу ламазаца долуш долу гергарло чӀагӀдойла-кх вай. Вай доьзалш оцу ламаза тӀехь кхиор, Дала лойла-кх вайна иза. والحمد لله رب العالمين.